Halló heimur. Ég heiti Arnar Eggert Thoroddsen, ég listrænn stjórnandi háskóla tónleika raðarinnar. Við erum hérna í Stakkahlíð, höfuðstöðum menntavísindasviðs Háskóla Íslands. Og þetta eru fyrstu tónleikar þessa árs. Hlutverk Háskóla Íslands meðal annars að styðja við íslenska menningu og það erum við að gera gegnum þessa tónleika og við erum með slagorðið Háskóli fyrir alla, tónlist fyrir alla og við erum búin að sjá alls konar listamenn koma fram. Í dag ætlum við að fylgjast með hinni hæfileikaríku ástu spila fyrir okkur og þetta verður bara fullkomlega dásamlegt. Short English Abstract, this is the University of Iceland Concert Series and I welcome you, both the people here in the hall and people all around the world. Enjoy the concert. It's being streamed, but you can also watch and listen to a recorded session afterwards. But gjörðu svo vel, Ásta. Takk fyrir. Með alveg klappa, sko.
þetta er lag um bestu vinkonu mína sem heitir Berglind. Já, líður öllum vel. Það allir góður að... Gott. Jú. Gott. Já, ég var að segja um þetta við Arnar Eggert áður en við fórum inn í loftið að ég ekki búin að spila þvist, tónleika í 7 mánuði eða eitthvað. Það þú veist, næstu því bara heil meðganga, sko. Hefði geta orðið til ný manneska á þessu tímabili sko. En hérna en ég var hérna bara eitthvað áður en ég kom bara allir muni hvernig ég eigi bara, þú veist, hvernig ég eigi að syngja en ég veit þetta rifast fljótt upp sko. En hérna ég veit ekki af hverju en það mér svona mjög mikið hjartans mál að mér finnst mjög gaman að fá blóm ég elska að fá blóm það eitthvað að gefa mér blóm þá ég bara úkslega gljóð og hérna ég vart alveg svona nokkra kærasta en það í gegnum lífið það ekki mikið af karlmönnum inni en þið sem eru inni hafið gefið kærastin ykkur að konin ykkur blóm það? Ok Vá, ok, af því að ég hef átt nokkra kærasta í gegnum lífið og engin af þeim hefur gefið mér blóm. Þú veist, það kannski smá breyst núna, en ok. Allavega, ég svona, þú veist, fór að halda bara að væri einhver svona alþjóðlegur, bara svona klúppur manna sem, þú veist, gefur ekki kærastunum sínum blóm og fólk fengi bara, gæjar fengi bara borga til að vera í þessum hópi eða eitthvað. En hérna,
en svo ekki, þannig að þeir eru til greinlega sem gefa konu sínum blóm. En ég sem sagt samdi blóm, nei samdi lag hvað mér langar svo mikið að fá blóm. Teiknaðu í mjólkina mynd af mér og þér, gólfið það skakt, svo við saminumst í eitt, þvert á móti öllum kjarnakonu stöðum, langar mig svo mikið að fá frá þér blóm. Sko, vil ég helst ekki tóða það við þig, sko. Burna eða blóma rósir, blöðung eða bónusvönd, brannir þá var svo en stertir þig með lengum engum sínum gegnum lakri sjúp. Talaðu í dúr og talaðu í mól, segðu mér frá því er þú far síðast fyrir sorg. Fór einu sinni í melabúðina og ég var vitnað mjög fyndni samtali. Það voru svona, þú veist, þið veitir hvernig melabúðin er, hún er svona öll þröng og það bara svona ekkert personal space í sér búð. Og það voru svona þrír svona ógæðslega svalir úlingsstrákar. Þeir eru bara too cool for life, sko. Og þú veist, það var bara, þeir voru næstu bara, þeir fungur ekki, þeir voru svo svalir sko, að þeir heldu allavega en þeir voru bara að tala svo bara eitthvað sem já, bara eitthvað svona, ó þeir labbaði fram hjá þeim að því að þeir voru eitthvað svona að já, ég er bara eitthvað hrifin að þessari og Þvist, en hún eitthvað, já, ég veit ekki, þú veist, hver þú skotin í? Og ég eitthvað svona, og þið eru bara ógsta litlir strákar sem bara eru ógsta sætir. þannig að já. Súrar gúrkur borða ég beint úr krökkunni Og norskar stelpur skilja ekki neitt Og spyrja hvort að ég sé að fá tæk Unglingspiltar í melabúð Með típu álag þrennt Þeir eiga samt að við kjöborðið Milli jóla epla og sinnepsins Ég legg nú ekki í vana minn Að hlera samtöl fólks En sumir tala
fara svo hátt að eyrun fylgja í Hverri ertu hrifin af? Eða þú veist, hver ertu að pæla í? Grímunar guðar sá ég í gegn og gekk því fram hjá þeim blessandi. Er nokkuð möguleiki að fá vasklas? Það eitthvað? Ok. Ok. Takk. Nei, takk. Bara vel lett, sko. Hæ. Sko. Það ekkert smá. Hvað sér ég? Þetta góðu? Já. Maður ekki hann í lagi? Gægja. Já, takk fyrir. Herru, ok. Ég hérna, ég vann eitt sumar sem bréfberi á Ísafirði og Hnífsdal. Það var mjög gaman. Maður heitti Já, nei, þú veist maður mjög mikið einn, en stundum hitti maður áhugavert fólk og þetta ekki sönnsaga sem ég ætla að segja hérna núna, en þetta lag gamla konu á Ísafirði. Hann fær
Engin heima nema ég og hrúa af dauðum diskum í kistu gluggans fótspor Sure.
Það ætla ég að spila lag sem ég samdi ekki sjálf. En er eftir eina af mikilvægastu. Ég er að veikna, ég man ekkert textan. Man ekkert hvernig lag byrjar, sko. Domestically,
thought I would compromise. Let's unite tonight. We shouldn't fight. Embrace you tight. Let's you. Það var eftir Björk Guðmundsdóttir. Gefum Björk gott klap, hún er eins og allra flottasta sko. Hvernig er tíminn? Ég held að, ég veit ekki, maður veit ekki hvað tíman líður sem maður syngur sko. Ég held að sem að tala eitt lóta. Það ekki? Jú. Ég held það líka sko. Já, en ég er búin að vera að spila mest bara svona ný lög núna, þessum tónleikum. Og er að leggja lög að hönda plötu og þetta hérna er eitt af þeim sem verður á henni. Þetta er ónefndur bakgarður í Miðbæ Reykjavíkur. Er hérna, ja. Nei, hann ekki alveg fíla ukulelega, greinlega. En hérna... Já. Það búið að greina vandamálið. En, já, ég ætla bara að segja takk, takk fyrir að mæta. Takk fyrir að gefa ykkur tíma til að hlusta tónlist, loksins þegar við getum það. Að þessu, hvað er, það eru dag, með ykkur þess háti og þið sem eru heima, eða ykkur star, að hlusta á þetta, að horfa á þetta. Takk fyrir að tjúna inn. Er þetta komið? Ok.
Takk fyrir mig.